Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатух. АллахӀера, Делера салам-маршалла хилда, махкахой, мехкарий, доттагӀий, накъостий, вежарий. Вай хьуьнан бешахь ду, гӀа даьлла боьдуш хьонка бу деца. ТӀаккха тӀе а вогӀуш, маьркӀажа хан ю, дӀабуш малх бу. Вай хьонка баккха гӀерташ ду-кх. ВогӀуш вайна хьаша а ву-кх. Амма муха хета шуна тӀаккха и хьал? Эделла а ду, дуй? Дера дан ма ду. Кругом эделла хьал ду. Сихо езаш хьал ду, катоьхна, катоьхна деца. Ларавар а воцуш хӀинца. ХӀан, дӀаэ тӀаккха шу. Шуьга хабарш дуьйцуш Ӏийш яц вай-м. ТӀебогӀуш нах бу. Ма кхоссахьа, хӀунда кхоьссина ле? ХӀара диц шадерг охьаэтта. Беш нах хилча баа муха хила дера иза? Дера дац. ЦӀена беш нах, хӀума стаг хилча баа хила дац хьонка. Рамзан, хьо гуш вуй? Тоххалерчу кхура дукъ юккъехь. ХӀо меттигахь дӀатесна хьуна хӀара цхьа яй. Хьонка, хьан цӀанбеш бу хьуна, хьан боккхуш бу хьуна. Сихо елахь маса, маса сиха воллахь. Вайн уже кхойкхам луш хан тӀееана хьуна. Аккха, тоха са дац хьуна. ТӀаьхьависинчун дакъа, Супян. Олуш дара-кх вай дай. Аллаху акбар. Акханашкахь, лаьмнашкахь. Марха даста кечам беш. Тара машен ма ю хеш? Хеш ю. Хьан вохуш ву вай хьаша? Хьанкум баьлла. ТӀе даьтта тоьхча. Даьтта тоьхча хьанкум баьлла кхин. Ширк тош ву йо? ЧӀогӀа дика хир бара. О, детта хьалун ца бе, эц и гойон. Хала дацара. Марха даьстинчул тӀаьхьа чам баккха. Супян-джан. Вайгахь дара хӀинца-м. Хьажа хьо балхе, Супян. ХӀа, де делла кхунна дуьнен. ДӀаала хӀинца илли. Ава. Камгикум. Хьайн букъ тӀехьа елахь, цхьа йоккха гӀаж хьаъ, и дӀасакхаьн цӀе. Хьа-хьакха хьан шайга. Иштта. Далла гӀо Ӏан ма делахь. Ага. Вот так вот всё. Итахь. Тоам бу. Вай хьонга баьлла хӀинца, вай накъостий хьакхаьчча. Ждём с друзей, братва. Говорите, где вы, догӀун? Пунктуален, как немец. Нисса маьркӀажан хьаве. Вай ваша. ТӀаккха вай догӀун ей бала ма баьллий ци деца. Хьаяйта. Хьаяйта иштта. Хорош! А вай дан ма дайца. А вай дан ма дайца дуй хьуна. Дера ду, акха хьун чохь дуй хьуна, акха. хьуьнга а баьккхина, и хьонка кхехка а бина, цуьнан жугӀар а бина, бууш Ӏаш. Дера ду хьан тӀе бохуш, хьеший гой шуна. Ай, машааллахӀ, дӀаяй. Аша ладугӀура оха юур. Ша немцо санна пунктуальный стаг ву, Рамзан. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам! Мол кхайкхачу метте а салам схьаоьцур ду-кх вай. Марш къобал хьа а дойла, Мухьаммад, уммата даьстина ву я? Химал. Даьстина вац со. Химал деза, катоь. Ма масийтта круг ма яьккхина. Вай хӀунда яьккхира иза? Тилвелла. Я действовал по инструкции. Хорошо. Едешь по дороге, видишь трафарет или И направо. Поворачиваешь налево. Хьажа, ты заехал в село. Сирж элира хьалавогӀуш. Трафарет тӀе ма кхаьчча, налево чу а везина, оцу поле тӀе дуьйна, 10 круг яьккхина, го баьккхина, оьрнаш. А кто виноват? ЖагӀа бу. Мозги виноват. Нет, вон Супьяна виноват. Да, ну, виноват. Цо элира кхин дуй хьуна. ХӀумма де. Дера элира. Доттала сийла хи дон, дика деана хи. 40 хир ю. ХӀа. Супьян баьӀна баьлла чӀер ду, аса жагӀар муха бара. ХӀинца баа ца баьча вайн цунна. Вай цунна баа ца баьча, вай цунна чам муха хетар дац. Рамзан хьа а вайтина, вай хӀинца ламаз деш волу. Аккха, тӀах, аьлла деца дуй хьуна. Екаш йолу бухане ла а дугӀуш, дӀабур бу кхо жим-жим сих ца луш. Дедал алахь цуьнга иштта хьарча беш. Кхана лаца а бухара. Ас бах кхана мара лаца а бе буш, вац цхьа ялгӀа дуьззина. Аккха ладугӀуш, цхьа дуй хьуна галай, шоколад шена цхьа галай. Машааллах. Илес лехьай уьш. Карца еш. Ши Ӏуьрг даккха цунна, ши Ӏуьрг даккха, мама. Как говорю, просто ши Ӏуьрг даккха. Государственный йолар иштта. Тут дырку, тут дырку и стакан. ТӀормиг баш ма вен вай хьашам. А? Бепиг. Бисмилла. Ха, со. Масит бу, бепиг. Ха, со. Ха, со. Хен цо чу йот компот. Мича чу? Стакан. Чай деш. Чай деш. Чай мер ду. ХӀара мелчи мегон чай мур. Мегар вуйти. ЦӀениг мелчи мегар вуйти. Со валита. Ва! Аллаху акбар! Лаьмнашка ламане рераш юкъе бав! КӀай бепиг дарон хьахо. Яма яц. Абсолютно, да. Рамзан оцу вахь бисина болчу оцу гӀийлачу нахе хаважи гайе. ТӀаккха Рамзане я иштта оцу нахе ала хӀун ду вай? Дика дерг ала меги? Мега. О тех тӀехь Ӏаш йолу оцу мозишка кӀентан гӀайракхаш яьхьира ала элира бах чуьркашна. Иштта кӀентан гӀайракхаш Ӏаш йолу меттехь шу тех тӀехь ешу. Иштта вай хьуьнах муха даций, акха хьуьнан чохь ду-кх, дӀасеций и олхазарш. Рамзан хьан ма веана хаар. ТӀехьа лаппаьллар гучу ма ваьлла, лоффал даха. Лаьмнашкахь ду-кх, дер ду лекха лаьмнашкахь кӀентий, лекха лаьмнашкахь бу. Ӏалаш ду, Делан къинхетам бу шуна, хӀара бакъдерг дийца деза. Боккха Делан къинхетам. Сил йолуш я. Езви? Езви, ейн дуьйцу дацара. Вукху хилча. Ну, тӀо диккан, ту вевзаш ву, гергара стаг ву аьлла. ХӀаъ. Вон. Ту вон вийр. Эскис латурер вай. ХӀун гӀуьлуш ду вай, Аслан? А что вы подумали? Конечно. Куй, естественно, естественно. Естественно, дикой природе кхеташ шу лаьмнашкахь веана хьаша а волуш, миска хьаша ма валара хьийзо Супьян. Вай ши, мы-то привыкли, мы-то привыкли, а вот чё гостя дома мучаем, а? Его-то, да, он весь Иркутск знает, слушай, весь Байкал его помнит, слушай. Да. Алан, привет дай этим байкальским ребятам, децо. Общий салам. Общий салам. Из хребта Маштак. Гуртом. Гуртом, оптом. Так что черемшу едим. Вы даже не поверите, правда, сами дома собрали, сами почистили, сами обжарили. Сами едим. И сами едим, как говорится. Вот такие дела у нас. وعليكم السلام. السلام عليكم всем друзьям, близким друзьям. تعيش. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла АллахӀера, Делера хилла шуна. Даийтинчу схьаечу ладоьгӀучунна вай деца. И дӀо де хьуна цхьа Маштакъ дукха олуш ю, Элстин жой цхьа меттиг. И меттиге де хьуна вахьар вена хьешан цӀашта. Бакъдолуш, хьакъ Нажмуддина а дина бакъдолуш, аха хьун чохь. Ӏаьржа буьйсина де хьуна меттигехь хьонко а боцуш, и бууш, чай молуш. Даккхий хабарш дуьйцуш Ӏаш ду-кх. Шу хӀун деш ду, кӀентий? Могий шу? Гур ду вай Дала мукъалахь. АллахӀ Дала аьтто бойла массеран а вай. Товарищ лейтенант, здравия желаю. Я не лейтенант, я Витя, олура вукхо. Хетий. Супян, шу иштта ю, вай долчу сан ма бу офицерский, лётный, полковник, куй. Иштта ю тхан служба офицерский, доьхкий ду, ша эггу. Тхо иштта Ӏаш ду олий. Короче говоря, чӀогӀа хаза служба яра, бакъдерг бакъ. Короче, доцца кхийда къамел, доцца дича. Строгий. Вахаш вон молла а хӀинца тӀе, Рамзан. Ассаламу алайкум, Иркутскера хьаьжи, марша богӀийла. Ва алайкум салам. Хьуна карша хьаьнера онсо. Манекъ хьовзам бинера вай кхунна. ДӀахьийза, схьахьийза тӀайра. Шаьш хьонка бийна валлалц хьа ца кхачийта. Соьга специально кругиш еттитина окхуш. Таш вуззалц дон готи сайти. Дуккхум хӀун дон аьлчи? Хьонка хилар дукха. Рамзан, муха ву? Даккхийчух долу манаш. ДӀадирзина тевзина долу вокх. Аллаху акбар, хьасиц. Ша тайпа чам бу хӀокхунна ба. Хан чохь. Притом ещё в дикой природе. Дикая черемша кхетий? Башха дуй? Дикие гости. Дикие гости, да, у нас. Дикая природа, дикая черемша и дикие гости у нас. Хьажа, хьажа, хьажа. Буху ю, буху яр, а. Бухун шу. Хьо хьан веанал метта хевлон, хӀинца-м дӀатийнера шу, кхо футболкаш а тӀедоьлла, кхераелла Ӏаш яра. Хьо метта хьа а еана, цхьа херса яра, Ӏ, Ӏ, Ӏ деш. Леррина эццахь. ХӀинца Ӏ, Ӏ дийр ду хьуна Рамзан тӀекхача аьлла, чӀоп аьлла дӀаена иза. Кхин гучам ца ялийна иза. Палатка а эцна, мешок дац, дӀавуьжу. Не, иза тӀе юха хӀун ю, мешок дац? Вес-мешок. Машен чу. Иза-м хаьа суна. ХӀинца цхьа 15-20 де диссина хьуна, хӀусам керара яьлла. Аса волчохь дукха паргӀат меттиг яра, са дӀавижа. Хьайна бехк бу тӀаккха. Сайн ма хилла, со тиссам велира ба. ХӀусам ца йохо, шун латто гӀиртам гӀиртира со. Со ду, хьажитлахь. Гешлур йидити. Нихало. Нихалахь ду-кх вай, хьажал иштта. А, баракат яӀ. Туькан чу ван со. Рамзан волчу даьхкина. А чу вана яздина ю. Бетта даккхийта. Зеленокумский лимонад 0,5 литров 700 рублей. Валла, билла. Вай лацийла-м ю тховсам турпал. Сийсара хьо волчохь буьйсанна. Да. Тахана-м да. Тахана-м. Тахана-м машка дӀакхоьхьуш дон Рамзан. Валлахи, дукха. Машалла. Хьажа. Дела да. Не, каг ма бора вашим, тӀе жӀов то, жӀов ма эр то, дар, дар горе. Боькъар. Дег ца догӀуш. Дагахь, даг чохь. Иштта урам кӀелахь, иштта дуьттуш, урам кӀелахь, иштта лаьтташ еха сигнал леци. ХӀинца 100% цхьа хӀума карийна хьуна тхойшинна. ДӀа ахка волавелла тхойшиъ куропатка санна. Трос ю-кх лаьппах яхана. ЦӀа маца колхоз йолчу хенахь, совхоз йолчу хенахь, лесхоз йолчу хенахь, текхийна трос ю-кх, декъаза мел. Бат ца гинчу дац дуьне. Я. Мича воьду, Супян? Юкъе тӀехь кӀайдарш ю. КӀур хьийзо валло хӀинца. Супян цхьа де дени, дагадени, дӀадаьлла-кх иза. Это бесполезно. Ха? И Ӏин, арцу юкъе болезно элира-кх. Цундела мала, арцу юкъе лелайн машен ма эца. Хьан волуш ду-кх хьажа. О, дӀа аьлла вокхунга, хьалхе хьан вечу, элира Супян. Арцу. Кин цо язъеш ву шуна, тӀаккха тӀе вогӀург мила ву, Супян? Турпал ву, мех, мила ву? Турпал ву. Аха. Суьйре дӀахьуш ю вай, акха, вайна хӀинца, хьеший бу тӀебогӀуш. ТӀебогӀуш хьеший бу вай, тӀелоцуш ду вай, даа ду вайгахь, мала ду вайгахь, шортта тӀебаьхкаш хаза а хета вайна. ДӀакхайкхича, дӀагӀур долуш ду вай, Дала мукъалахь, хьел иштта ду. ТӀаккха вай догӀун банканаш, склянканаш шортиги. Цигахь ду Хьасан дин цӀе. Ду? محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Ниваш, нива доьруш, жива доьруш, къемат де ду кхо дора, Ӏаллалла, кхин тӀе ван саг а ву, Исмаил. Хьавайта вайн верриг а.